So mae Dechrau Coginio yn cwrs chi'n gallu gwneud am 4 wythnos fel blas, le ni'n dechrau dysgu pobl fel i coginio. So i rhieni neu gofalwr gyda plant sydd dan o'r oedran 6 mlwydd oed. So ni'n dysgu llawer o gwahanol fath o bwydydd, a ni'n trio cael nhw'n meddwl amdano fel i gael llysiau a ffrwythau mewn i diet nhw, a rhywbeth mae teulu gyd gallu bwyta rili gyda'i gilydd. Neu chi gallu gwneud fel cwrs accredited cymwysterau mas o fe hefyd. So mae'r blas yn cymryd rhwng 4 i 6 wythnos, a na le ni'n gwneud jyst tyma bach o coginio a edrych ar pethau cadw chi'n saff yn y gegin. A wedyn mae'r cwrs cymwyster yn cymryd 8 wythnos, mae hwnna'n cael ei wneud o dan o agored. So chi gallu gadael gyda rhywbeth ar ôl wneud y cwrs. So chi gallu cael atgyfeiriad o'r ymwelwyr iechyd, neu chi gallu mynd i siarad gyda rhywun yn y bwrdd iechyd a edrych ar y wefan ni. So sy'n rhaid i chi fynd trwy unrhyw ffordd proffesiynol. So ni'n dysgu sgiliau cyllell yn y gegin, a ni'n dysgu fel i coginio. Ond mae pawb yn yr un sefyllfa, ni gyd yn helpu ei gilydd, mae'n anffurfiol, a ni gyd yna i helpu. Ond hefyd cael hwyl, ond pobl yn gweud maen nhw'n mwynhau gweithio gyda'i gilydd, a maen nhw'n dod nôl, a maen nhw wedi dysgu rhywbeth newydd, maen nhw wedi blasu rhywbeth newydd, a rhywbeth bydden nhw ddim falle wedi meddwl am wneud o blaen. Ond dwi'n credu peth mwyaf yw pobl yn meddwl, waw, hwnna'n rhwydd i wneud, a mor gyflym i wneud hefyd. Ond mae'n iechus. Byddwn ni'n gweud i rywun jyst i wneud jyst i cysylltu gyda ni a gael chat ni gyda chrybant gyda, a ni lli ffindio mas beth ych chi eisiau a lli wneud siŵr bod e'n addas i chi. Ond fi'n credu bod e'n rili yn werth i cael goch. Mae pawb yn dysgu rhywbeth, maen nhw'n gwneud ffrindiau, a mae pobl wedi newydd gweud, o, galla wneud un to yn yr ôl y gorffen. So jyst i cael go a byddwch chi'n blasu, bwydydd byddwch chi'n wedi meddwl yn blasu, ond fi'n credu hefyd jyst gweld pa mor rhwydd yw e coginio, a pa mor dda yw e i chi, a pa mor gyflym yw e hefyd. I wneud rhywbeth i'r teulu i gyd yn lle rhoi rhywbeth yn y ffwrn o'r freezer.